Azul fell-awen aytmaten, tiyessetmatin, anṣuf yes-wen ar tedwilt-nwen gar yiḍelli d wass-a, amezruy n tmezdayt di Tefriqt Ugafa i d-yuɣalen ar ɣur-wen. Gar-aneɣ, donc, gma-tneɣ Lyas, umi nniɣ anṣuf yes-k ula d keččini. Tanemmirt. Nekkini d Rezqi, wid yessnen, wid yessinen ara, aql-i qeddmeɣ-d iman-iw, xas akken ɛeṭṭleɣ. Lameɛna ass-agi, daɣen akken yeqqar lemtel, ddaw ubrid, nnig ubrid, leqrar-is d abrid. Liman amasiḥi neɣ liman, taflest tamasiḥit, d ayen ireṣṣan ɣef wawal n Sidi Ṛebbi di Linǧil i d-yusa, yusa-d sɣur Yasuɛ Lmasiḥ illan i d-yennan: "Nekk d tidet, nekk d abrid, nekk d tidet, d nekk i d tudert." Ayen akk ixulfen awal n Sidi Ṛebbi, awal taktabt iqedsen neɣ Linǧil n Lmasiḥ, ayen ixḍan i ubrid n Yasuɛ, berra liman i yella. Ass-agi, akked gma Lyas, bɣiɣ ad d-nawi ɣef wayen yeɛnan les sectes, ɣef wayen yeɛnan liman-agi neɣ taflest-agi yeffɣen i ubrid n Yasuɛ Lmasiḥ, yellan d Sidi Ṛebbi ɛlayen, yellan d amsellek, yellan d Ssid n Ssyadi. Twefqeḍ-iyi ɣef wayagi, a gma Lyas? Wufqeɣ-k aṭas, bɣiɣ kan ad sellmeɣ ɣef wigad akk i ɣ-d-yettwalin, i ɣ-d-yettabaɛen, segmi nebda tidwilin-agi. Ssarameɣ d ayen i sen-d-iɛeǧben, d lfayda tameqqrant i d-wwin i yiman-nsen, aladɣa bac kan ad nnernin di liman. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli ass-agi ad nehder dɣa ɣef les sectes-agi, neɣ i trebbuyaɛ-agi yeffɣen i ubrid n Sidi Ṛebbi, i d-ijebden leqwanen sɣur wawal n Sidi Ṛebbi, ils l'ont détourné, beddlen-as abrid, ssufɣen-d ayen umi neqqar les sectes-agi. Annect-agi yella-d akk di leqrun i iɛeddan uqbel. Daɣen yella-d akka tura di tmurt, ad nuɣal ɣur-s akka dɣa tura, i wakken ad nnebbeh akk wigad akka i ɣ-d-yettwalin, i wakken ad ḥadren iman-nsen. Waki, d waki d leqsed, yeɛni, ma nehder-d ɣef wayagi, i wakken kan d anebbeh akka d-teqqareḍ akka, xaṭer nwala-d amek tmezdayt n Tefriqt Ugafa, amek tiweḍ, tegrurej, lameɛna abrid-agi ma yebɣa Rebbi, dɣa Rebbi yebɣa, ɛla kulli ḥal, i wakken ayagi i d-neqqar akka ad yili, dɣa c'est des leçons, d ddurus, neɣ d leqraya, i wakken tamezdayt n uzekka, tamezdayt yellan ass-agi, ur tɣelli ara di, justement, di leɣlaḍ-agi i wid ɣlin lejdud-nneɣ imezwura. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli les sectes-agi llant waḥed n 40 les sectes, xaṭer mkul yiwen, mkul ma mlilen sin ad d-ssuffɣen une secte tis tlata. Gar les sectes-agi akk i yerwin ddunit, gar i yecewwlen tamduct, akken i qqaren, tella la secte le manichéisme. Le manichéisme-agi ixleq-itt-id yiwen qqaren-as Mani, yewwi-tt-id si ccerq, donc di lqern wis 4, 321, mbeɛd talalit n Sidna Ɛisa. Mani-agi acu i ixeddem? Iddem-d cwiya si le zoroastrisme, iddem-d cwiya si le christianisme, yexdem un espèce de syncrétisme, lmeɛna-s, ar liman di Lmasiḥ, yerna-d un dualisme. Lmeɛna-s, amennuɣ gar le bien akked le mal. Am akkenni, amek i s-qqaren i le bien, meḥsub, ayen ilhan, ayen ilhan d wayen n dir, ttnaɣen, ttnaɣen, donc ma yerbeḥ wayen ilhan, ad k-id-yas rrbeḥ, ma yerbeḥ wayen n dir, ad k-id-yas wayen n dir. Umbeɛd annect-nni, am akkenni Rebbi yettwali-t-id, neɣ Rebbi yeɛmed deg-s, mais mačči d annect-nni aɣ-yeǧǧen ad neffeɣ i wawal n Rebbi di Lmasiḥ, netta kullec d rrwaya. Umeɛna nezmer ad neṭṭef deg-s aladɣa di les fêtes chrétiennes. Par exemple, nezmer ad nruḥ ad neḥḍer i Pâques, i Pentecôte, i Noël, di Lmasiḥ, umeɛna ad neṭṭef am akkenni di tudert-nneɣ tleḥḥu s le dualisme-akini. Ma rebḥeɣ ass-agi d bab n rrbeḥ i yeddan yid-i, ma xesreɣ ass-agi d bab n lexsara. Mbeɛd kan jebdeɣ belli Mani-akini, la secte-akini, xedmen, nnejmaɛen fell-as imasiḥiyen, ssufɣen-tt akk neɣ rẓan-tt irkelli di lkunsil ixedmen, di lkunsil-nni-nsen. Tis snat, xas akken ssufɣen-tt, umeɛna mazal treṣṣa iman-is gar kra n imasiḥiyen u anda liman-nsen ur yejhid ara mliḥ. Gar wigad yeɣlin deg-s ad naf Saint Augustin. Saint Augustin, asmi yella jeune, asmi yesɛa waqil 17 ans, yekcem ar la secte-agi lmudda n 10 snin, uqbel ad yamen, Lmanikiyizm-agi. Lmanikiyizm-agi, yekcem lmudda n 10 snin, axaṭer netta yuɣ-it lḥal imar-nni d ccix n lakul, yesɣaray, donc d ayen i s-d-iɛeǧben, yufa-d iman-is daxel. Dagi, di tmurt n Qerṭaj. Di tmurt n Qerṭaj. Di tmurt n Qerṭaj, axaṭer netta imar-nni ileḥḥu ɣer tmurt n Turin, di Ṭelyan, yuɣal-d ɣer tmurt n Qerṭaj. Mais tamurt n Qerṭaj, din i yella le responsable n la secte-agi. Tewweḍ-d alma d Tipaza, tewweḍ-d alma d Taɣast, dinna dɣa tt-yessen Saint Augustin. Umbeɛd, amek acu yelhan, c'est que asmi yumen Saint Augustin, asmi yumen, yekker-d, ixdem akk lmeǧhud-is i wakken-nni ad yerẓ la secte-agi, aladɣa di lǧiha-nni n Ɛennaba, lǧiha-nni n Suq Ahras, lǧiha-nni n ccerq n tmurt n Numidya. Yeɛreḍ akk akken ad ixdem lmeǧhud-is i wakken ad tt-yerẓ. Taki d yiwet, lmanikiyizm. Nniɣ-ak, ayen acu tt-yeǧǧan lɣaci sḥessisen-as, yejbed-d cwiya si Lmasiḥ, cwiya sɣur-sen. Tis snat, c'est le pélagianisme, xaṭer win i tt-id-yesbedden qqaren-as Pélage. Bɣiɣ kan, xaṭer tewwiḍ lwelha-inu, ttmuquleɣ mkul tikkelt meḥsub ayen i s-semman akka, comme lmanikizm-agi, yekka-d si mani, wagi teqqareḍ akka daɣen, pélagianisme. Voilà, yeɛni ttmuddun isem n la secte-agi ɛla ḥsab n win i tt-id-yesnulfan. Ttmuddun-tt ɛla ḥsab n win i tt-id-yesnulfan, xaṭer ulac win i tt-id-yesnulfan nniḍen, day. D ayla-s. Am Pélage akini, yesnulfa-tt-id daymen di lqern wis rebɛa, di tazwara n lqern wis rebɛa. Acu k-yeqqar Pélage aki? Yeqqar-ak, d ṣṣeḥ, Lmasiḥ isellek-aneɣ, lumeɛna ilaq ad nexdem lmeǧhud-nneɣ, ilaq ad s-nefk ddḥis. Tsemma s les sacrifices-nneɣ, s wayen ara nexdem nekkni, i nezmer ad nḥelli leslak-nneɣ. Voilà, s winna, am wakken-nni yella wacu ixuṣṣen i lbaraka, neɣ i usfel n Lmasiḥ. I usfel n Lmasiḥ. Taki daɣen-nni, acḥal d tikkal i tt-ẓẓan, meḥsub i tt-ssufɣen seg wakal, les conciles-nni di l'Afrique du Nord, neɣ di l'Orient. Umeɛna, d tin i d-yuɣalen. Donc, ma nerna-d tayeḍ, ma nkemmel ar zdat, ad naf l'arianisme, c'est Arius, wikini le prêtre n Alexandrie, i d-issufɣen daɣen une secte nniḍen, daymen di lweqt-nni, lqern bu rebɛa, di tazwara, di 321. Arius, akka acu k-yeqqar Arius n Alexandrie di tmurt n Maṣer, yeqqar-ak, Sidna Ɛisa mačči d Ṛebbi, yeqqar-ak d taxelqit tamenzut n Ṛebbi. Am wakken, am les Témoins de Jéhovah tura. Nutni, Sidna Ɛisa mačči d Ṛebbi, mais yettwaxleq-d sɣur Ṛebbi i tikkelt tamenzut. Donc, akka i k-yeqqar Arius akini, xemmen fell-as des conciles, nnuɣen-t, xemmen aladɣa yiwen ukoncil deg winat, di Libya, xaṭer, ma tecfiḍ asmi akka i k-d-nniɣ belli di Qirwan, di tmurt n Libya, Alexandrie, llan des liens. Donc, asmi akken i d-iruḥ Saint Denis, irwel-d si Alexandrie, parce que bɣan niqal ad qehren Rome, il a trouvé refuge, neɣ yufa-d amkan-is di Libya, s atmaten di Libya, i t-ijemɛen. Tuṣṣra, ṣṣren-t dinna lmudda n tlata wagguren, mbeɛd almi yemmut, neɣ almi yettaxer si leḥkem-nni, yuɣal-d. Ad naf belli di Libya-agi, ayen akk lexbar ajdid i d-yusan si tmurt Alexandrie di Maṣer, yettaweḍ-iten-id ula d nutni. Donc, ḥemmlen Saint Denis-agi, parce que Saint Denis-agi yennuɣ ɣef sablianisme-agi, n Sablius daɣen, Sablius-agi daɣen i ɣ-d-yewwin la secte-agi. Daɣen, tura dagi ad naf l'arianisme-agi, nnuɣen-t daɣen di Libya. Donc, ad naf zik amennuɣ-agi, acu yelhan tura, bɣiɣ ad k-d-iniɣ dagi a Rezqi, ad k-d-iniɣ kan à quel degré tella la maturité di tmezgida di Tefriqt Ugafa. Lmeɛna-s, di Tefriqt Ugafa, xas akka llant les sectes-agi, mebla ma nuder-d nestorianisme, ad d-yawḍen daɣen si Nestorius. Xas akka llant, yella l'arianisme, nestorianisme, sablianisme, le manichéisme, neɣ les dualismes-agi, anda llant akk les sectes-agi, nettaf-d belli imasiḥiyen i yettnejmaɛen dinna ḥercen. i ixeddmen les rencontres-nni, timliliyin-nni, kkaten deg-sen, ma yella umennuɣ, keččini, ur msefhamen ara, yeɛni, kul yiwen iqqar-d akka i tella, mačči akka i tella. Les conciles tura, ad k-d-iniɣ, timezdayin-nni yellan beddent di Tefriqt Ugafa, ttnaɣent tigad-agi, ttnaɣent les sectes-agi. La preuve, nniɣ-ak ama di tmurt n Libya, ama di tmurt n Qerṭaj. Mais les sectes-agi, am ujeǧǧiḍ, ad k-id-tenṭeḍ s ddra, tfehmeḍ? Donc, annect-agi i yeǧǧan belli ma liman-ik ur iṣeḥḥa ara, ma ulac tira iqedsen, ma d ayen ur tefhimeḍ ara, ajeǧǧiḍ-nni ad k-id-yenṭeḍ, tfehmeḍ? D ayen yessewhamen, axaṭer Imaziɣen ttwassnen d imdanen iḥerriyen neɣ ilelliyen, akka neqqar-d Amaziɣ d ilelli i yella, lameɛna ad d-yaf iman-is, yezga yettaf-d iman-is di les sectes-agi t-yettarran dɣa yettwarrez, xaṭer la secte ad k-tarrez, ur tezmireḍ ad tiliḍ d ilelli dɣa akken tebɣiḍ akkenni, i yaki daɣenni, ccɣel am akken yesruḥ-aɣ tilelli n tidet. D ṣṣeḥ. Tilelli i yefka Lmasiḥ, i yefka Lmasiḥ i ugdud-is. Mi keččini, ma d ay yella, ur teɣriḍ ara, ur yerras ara liman-inek, ur tfehmeḍ ara belli d la secte direct. Asmi d-ikcem lislam ar tmurt-nneɣ, aṭas i yeǧǧan c'est une secte. Parce que yettemcabi ar Lmasiḥ. Yeṭṭef deg-neɣ, dɣa ṭṭfen lɣaci deg-s. Ɣilen, mačči d secte, ɣilen d ddyana n tidet i d-yusan sɣur Rebbi. Ɣilen d ddyana n tidet, nettat, llan kra daɣen i nnan-ak c'est une secte. Parce que uɣen tannumi keččmen-d kul seggas, mkul 10 snin ad d-ikcem ujdid, ǧǧalen akken i d-ikcem winna, iba aṭas i s-yennan ad t-id-neɛreḍ, ad nwali amar d ayen yesɛan lfayda, et cetera. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli les sectes-agi n lweqt-nni zemrent ad d-nnulfunt akka tura ɣur-neɣ, deg wakal-nneɣ, mebla ma nerra-d s lexbar. Axaṭer ad neǧɛel, bac ad k-tt-id-izewweq, irkelli ad k-d-iddem ciṭ si Lmasiḥ, kini, ah, nekk ttamneɣ s Lmasiḥ, ah, nekk sɛiɣ la croix deg uxxam-iw, ah, nekkini ssneɣ acu i d Rebbi, umbeɛd deg yidis nniḍen ad k-yini, ah, nekkni d les trois saluts, ilaq tesɛiḍ leslak n ṛṛuḥ, leslak n lǧetta, ad d-snulfun ayen ur nelli, mi keččini, ḥader ad k-ɣurren, ḥader ad tetteḍ, ur tettarraḍ ara s lexbar. Donc, ilaq ad nili d wigad yukin, ilaq mkul ḥaǧa ad d-yasen. Balak ay k-inin sɣur Rebbi d-tewweḍ, neɣ d awal Rebbi i t-id-yennan, il faut examiner toutes choses. Walaḍ am akkenni uday-nni n Bérée, yiwet temdint, heddren fell-as lecɣal n Ṛṛusul. Yenna-yak ma heddren les apôtres, inelmaden n Lmasiḥ, ma ttcucyan awal n Sidi Rebbi, udayen acu xeddmen? Iba qqaren awal n Sidi Rebbi. Ttbeḥḥiten, ttnadin, ad walin ayen akken i d-nnan, est-ce que yesɛa lsas neɣ ur yesɛi ara. Ih, d ṣṣeḥ, deg wawal Rebbi dɣa, justement, di Lɛehd Ajdid, di Galat 1, taseddart tis 8, anda i k-iqqar Bulus, lameɛna nekkini ad wen-d-iniɣ, ma d lmelk i d-yusan seg yigenwan, yewwi-yawen-d lexbar ixulfen Linǧil-agi i d-nbeccer, xas ḥesbet-t d axeddaɛ i yella, mačči sɣur Rebbi i d-yekka. Yernu awal n Sidi Rebbi yeqqar-d di taggara-is daɣenni, deg yixfawen ineggura n Apocalypse, neɣ Aweḥḥi n Yuḥenna, yeqqar, s kra n win yernan yiwet n tneqqiḍt i wawal-agi n tidet, i wawal-agi n ubeccer, leɛtab-is ad yennerni di laxert, akka, neɣ di taggara. Win ay yesneqsen yiwet n tneqqiḍt, neɣ yiwen n umeslay, ad yettwanqes si tektabt n tudert n lebda, neɣ si ttejra n tudert n lebda. Meɛna ma d-naf akka ki les sectes akka d-qqareḍ akka ttnernun neɣ ssenqasen, waki mu semman les sectes, xaṭer ffɣen i wawal n Sidi Ṛebbi, ffɣen i tidet. Donc ttafen-d iman-nsen, iwin-d ddeɛwessu i yiman-nsen, gellun s waṭas. Nekk cfiɣ zik, asmi umneɣ, nekki di taddart, asmi numen, sḥefḍen-aɣ yiwet lḥaǧa d ayen yelhan, ur ẓriɣ ara tura ma qqaren-tt-id akka di tmezdayt i wigad yumnen d imezwura. Qqaren-ak, ma ak-d-iruḥ yiwen ɣur-k, ak-d-yini, voilà acu d-yuran deg wawal n Sidi Ṛebbi, atan d acu ara nexdem, atan, ini-as anda d-yura. Ad k-d-ifk la référence. Ini-as anda i d-yura, ur t-fhimeɣ ara, sefhem-iyi-d anda d-yura, n wamkan. Même les Témoins de Jéhovah, la secte-agi d-innulfan di lqern wis 19, ad d-naf belli ma tebɣiḍ ad ten-tesseɣliḍ di ṛṛay-nsen, axaṭer ad k-d-hedren s wawal-nsen, daymen kcem s akal-nsen, in-as mlil anda yura, ad nesqerdec di sin yid-neɣ ɣef wayen yettura, ɣef wayen yuran, ad twaliḍ dinna ma thedreḍ yid-sen ɣef wayen yuran, twaliḍ tesɛam akken awal n Sidi Ṛebbi gar ifassen-nwen, ad tafeḍ din ur yezmir ara ad yerwel. Meɛna daɣen, semmeḥ-iyi kan, xaṭer tiktabin-nsen, nekkini mlaleɣ-d akken les Témoins de Jéhovah, sɛan daɣen tira-nsen, sfehmen kan, par exemple, nehder ɣef la croix, nekkni neqqar-d la croix, neqqar-d ɣef ṣṣɣar, d ayaki, ṣṣɣar d apuṭu, kinin, waki i yemmarka di tektabt-agi-nneɣ. Ad s-twariḍ taktabt-ik keččini, d la croix, kini taki mačči d tidet. Donc, Yasuɛ i yeqqaren Dieu, mais avec un petit d, donc, ccɣel d amdan, mačči d Ṛebbi. Mais anda nẓer, nekkni, anwa i d-innulfan d amezwaru? D les Témoins de Jéhovah neɣ d awal n Sidi Ṛebbi? Ih, d waki i yezmer umdan ad imeyyez di leɛqel-is. Mačči nekk ara s-iḥessen, d netta i d-iḥessen. Ad iḥess i wawal-nni ttwaliɣ. D netta i d-ijebden awal-nni, ibeddel-it. Mačči d awal-nni i t-id-ijebden, ibeddel-it. Donc, mačči d nekk acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, bɣiɣ ad nexdem akken xedmen wudayen-nni n Béréa, ad neddem awal n Sidi Ṛebbi, netta ad yeddem ayen i s-ihwan, ayen, s wawal n Sidi Ṛebbi ad tqableḍ ayen i k-ihwan. Ama d les sectes, ama d ddyana n lekdeb, ama d afelsef, ama d ayen i k-ihwan. Ulac ayen ad d-ikken sennig wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-k Sidi Ṛebbi, kullec ad yefnu di ddunit-agi, anagar awal-iw. Awal n Sidi Ṛebbi ur yezmir ara ad yuɣal d ulac. Yerna ma t-id-iceggeɛ Sidi Ṛebbi, daymen yettuɣal yettawi lfakya yid-s. Awal n Sidi Ṛebbi seg-s i d-yettekk liman-nneɣ daɣen, parce que plus nettekki, plus nsell, mkul mi ara nɣer, mkul mi ara nefhem, mkul ma yettnerni liman-nneɣ, mkul ma nqerreb ar Sidi Ṛebbi, mkul ma nqabel wiyaḍ. Ad teẓreḍ belli acḥal n leḥwayeǧ ur tent-nessin ara, neqqar-as fehmeɣ-t-id, xaṭer jamais neɣra-t-id. Leɛmer s-nefki azal. D ayaki, justement, d leqraya, d lmank, meḥsub akkaki, uḥewwes, deg mi ilaq neḥwaǧ Ṛṛuḥ Iqedsen i wakken i ɣ-yawi di tidet yellan. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ neḥwaǧ Ṛṛuḥ Iqedsen. Ur ttɛeṭṭil ara xaṭer lweqt yekfa-yaneɣ. Nebɣa neḥwaǧ Ṛṛuḥ Iqedsen, umeɛna neḥwaǧ daɣen ad nɣer awal n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi, d ṣṣeḥ, s tidet, tanemmirt a Lyas, tanemmirt, nekkini bɣiɣ kan ad fkeɣ lewṣaya i watmaten d tyessetmatin, kullec ad tmuqlemt di tektabt iqedsen. Ma ad nini awal Ṛebbi, nebɣa ad nini taktabt iqedsen, neqqar la Bible, d lɛahd aqdim neɣ d lɛahd ajdid, dagi kan i tzemrem ad tafem tidet. Ayen ixulfen i tektabt iqedsen, ur yelli ara sɣur Sidi Ṛebbi. Anda ur tefhimem ara lḥaǧa, siwlet-as i Sidi Ṛebbi s yiman-is i wakken ad ken-iwelleh di leqraya n wawal-is, axaṭer d awal-is netta, ad ɣ-t-id-issefhem s ṛṛuḥ-is, ad ɣ-yawi di tidet. Di leɛḍil ad nemlil di tedwilt ad d-iteddun, ad wen-ǧǧeɣ lehna, aytmaten d tiyessetmatin, ttẓallat i wakken ur tɣellim ara di liman-nwen, i wakken ad teṭṭfem di Sidi Ṛebbi n tidet, ad naweḍ ar tudert n lebda i ɣ-iwɛed Sidi Ṛebbi. Qqimet di lehna.